Wi tid i d-yettwalin TQ5, newwi-d aṭas ameslay ɣef tezɣent i tettidir akka JSK di lechur-agi, ayyuren-agi yezrin. Newwi-d ameslay d kra kiki imḍebbren n JSK yecban Crif Mellal, Milud Ɛibud d wiyaḍ, daɣen akk d kra inafulen. Nebɣa ad nruḥ ad nwali tamuɣli n umedhal, akkaki, aḥerfi, un supporter simple. Dɣa nefren-d yiwen yettidir di Montréal, tura 20 iseggasen aya yettidir di Montréal, iḥemmel aṭas JSK, waki d Muḥend Abu, i wakken ad nẓer tamuɣli-ines ɣef wayen akk yettidir JSK. Sini i Muḥend, azul fell-ak a Muḥend. Azul fell-ak a Racid. Aseqsi kan amezwaru, Muḥend, uqbel ad nruḥ deg iseqsiyen ɣef JSK, a wi yufan ad aɣ-d-tiniḍ d anwa-t Muḥend Abu. Tamezwarut, bɣiɣ ad d-iniɣ azul i wid i ɣ-d-ittwalin, ad ak-d-iniɣ i keččini a Racid, tanemmirt i leɛraḍa-agi-inek. Bu yecban nekkini d yiwen umdan, bon, amek i t-id-nniɣ, isem-iw Muḥend Ɛebbu, luleɣ di taddart n Busmaḥel, i tawacult Iɛebbuten n taddart n Busmaḥel, taɣiwant n Tmazirt, la commune n Girjen, akked la daïra Larebɛa n At Yiraten. Dɣa ɣriɣ dinna le CEM akked lycée, syin ruḥeɣ ɣer Skikda, anda xedmeɣ un cycle de technicien supérieur en génie rural. Syin imir uɣaleɣ-d d afonctionnaire, d axeddam di twilayt n Tizi Wezzu. U imi lliɣ major de ma promotion, donc tettunefk-iyi tegnit, en même temps lliɣ d axeddam, et en même temps kemmleɣ l'ingéniorat d'État di tesdawit n Ḥesnawa i Tizi Wezzu. U sakkenni, alarmi d useggas n 2001, mi d-unageɣ ɣer dagini, ar Montréal, seg imir aql-i d axeddam ar yiman. Tanemmirt a Muḥend. Twalaḍ a Muḥend, tlal-d yiwet akkenni n tuddsa tagraɣlant n yimedhal n JSK, neɣ l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, a wi yufan ad nẓer tamuɣli-inek ɣef tlalit-agi n tiddukla-agi. Tanemmirt a Racid i usteqsi-agi. Iɛǧeb-iyi aṭas, acku asmi i d-tlul l'association-agi, ferḥeɣ aṭas. Asmi kan yebda wawal fell-as, ssarameɣ ad d-yili di tilawt. Ass-agi tella-d, ce qui fait que bɣiɣ ad ten-snemmreɣ s waṭas, imeddukal-agi. U d asen-iniɣ tajmilt-nwen d tameqqrant. U le geste-agi i txedmem akka, d ayen ara d-yeggrin mebla ccek deg umezruy, hein, c'est un geste de portée historique. Ladɣa, imi i d-tusa deg yiwen n lawan deg waydeg la JSK teḥwaǧ-itt am wakken i teḥwaǧ irkelli arraw-is. Teḥwaǧ-itt di lweqt deg waydeg elle est en train de subir des attaques assassines, hein, vraiment, c'est des attaques qui n'ont aucune justification de la part n yeɛdawen n teqbaylit, n yeɛdawen n tjaddit-nneɣ, n yeɛdawen n tmaziɣt s umata. U bɣiɣ ad as-nernuɣ tajmilt tis snat, imi izen i wakken ad d-awin afus n tallelt i yimezdaɣ n Marikan Ugafa i d-yufan kra n wugur i wakken ad d-ɛawnen par l'intermédiaire de la plateforme-nni HelloAsso. Ça ne marche pas dagi à notre niveau, donc wwin-aɣ-d allal nniḍen i yellan d GoFundMe. Wallal-agi, vraiment, il est parfait, ulac akk win i d-icetkan fell-as. Voilà, tanemmirt-nwen ay imeddukal, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Akka i t-id-tenniḍ a Muḥend, ad farṣeɣ tagnit akken tlal-d tɣerɣert tumḍint tis snat n ufus n tallelt, tin imu neqqar GoFundMe, daki di Lmarikan, d atmaten-nneɣ i yettidiren di Marikan i t-id-yeslalen, i wakken ahat wigad ur nezmir ara si Kanada, si Marikan, wala si tmura nniḍen yecban l'Afrique du Sud, l'Australie, les Émirats, ki teẓram, di yal tama tura ttidiren Yiqbayliyen, zemren ad sxedmen le GoFundMe i yettwassnen à l'échelle internationale neɣ deg unnar agraɣlan ugar. Ihi, attan ad tt-id-twalim, GoFundMe, Tzemrem ad truḥem ɣur-s wakken ad d-tefkem afus n tallelt i terbaɛt-agi n tuddsa tagerɣlant n l'Amicale Internationale des Supporters n JSK. Aseqsi d-iteddun a Muḥend, d akken gar iɣeblan akka i tettidir JSK, qqaren-d yella-d beṭṭu gar imedhal n JSK, wigad n wedrar, akked wigad i yettidiren di temdint, ama di Tizi Uzzu, di Lezzayer Tamaneɣt, di Wehran, di Qsenṭina, akka i d-qqaren kra belli tella la division-agi, wissen ma d ṣṣeḥ, wacu d tamuɣli-inek keččini, a Muḥend? Akka a Racid, di tazwara teẓriḍ d acu i ak-d-nniɣ asmi i yi-d-tɛerḍeḍ ar tedwilt-agi-inek. Nniɣ-ak belli ur lliɣ ara seg wid yettnadin ad ẓren amek i teddun lecɣal di terbaɛt n la JSK, neɣ amek, acu yellan. Bon, lliɣ juste un supporter akkagi, am nekk am wiyaḍ, hein. Ḥemmleɣ ad terbeḥ JSK, ḥemmleɣ ad waliɣ la JSK, mais pas plus. Mais asmi i d-bdan xelqen wugur-agi-nni, là, j'ai commencé à m'intéresser de près ar wayen ay iḍerrun i terbaɛt-agi, wasmi d-tenniḍ justement ɣef wayagi i tebɣiḍ ad yi-d-testeqsiḍ, nniɣ-ak a Racid, ok, bon, je suis là. Je suis là. Donc, tamezwarut, bɣiɣ ad d-iniɣ d akken d tidet, si ar da ad nsel kra n teɣri i d-yeqqaren d akken atan llan wuguren gar les supporters, imedhalen n wedrar akked wid n temdint. Nekk a Racid, ad ak-d-iniɣ belli ayagi ur as-ḥulfuɣ ara, ur as-ḥasseɣ ara. Zemreɣ ad d-iniɣ d akken acerrig-agi deg wallaɣ n wid kan i yebɣan ad t-id-xelqen i yella, akken yeqqar lemtel-nni iṛumyen, diviser pour régner. Widak-agi lmeqsud-nsen, juste akken ad bḍun Iqbayliyen, akken ad d-kecmen di tlemmast, ad xedmen lebɣi-nsen deg-neɣ. Amek? Ad d-fkeɣ yiwen umedya d ameẓyan. Iḍelli kan, ma nruḥ ar wannar, ad nwali la JSK. D acu le slogan, d acu tezlit, d acu usuɣu qui est le plus répandu, nettɛawad deg unnar n Tizi Uzzu? C'était bien Tizi n wass-a n Ferḥat. Tizi n wass-a ncennu-tt, cfiɣ mi ara nettɛeggiḍ seg-s am yiwen umdan, i lestad irkelli ɣef yiwen yiles. Ad tcirweḍ, ad tḥulfuḍ ffɣen-d isennanen deg uksum-ik. Et puis, d acu n yizen, d acu n le message i yellan deffir tezlit-agi? D acu d-teqqar, ma d agla, bon, tazlit-agi mačči sin imeslayen i yellan deg-s, mais ma d agla, bedreɣ-d yiwen le couplet anda s-yeqqar, nbedd di tizi n wass-a, nessaked ar zdat, amek ara yili uzekka, yemmuger-aɣ-id umennuɣ. Amennuɣ nekkni ad t-nedhem s izerfan-nneɣ, neɣ f izerfan-nneɣ, kra i ɣ-yerẓan ad t-nessedrem s ifadden n tdukli-nneɣ. Nbedd ɣef tizi n wass-a, nessaked ar deffir. S iḍelli mi nettḥerkil, akken ad nessufeɣ Fransa, akken ad nessufeɣ Fransa. Ɣas ma llan ar iḍ kra n wid t-issedragen, iḍelli ines d wass-a, zdat-neɣ ad t-id-sersen, zdat-neɣ ad t-id-sersen. Mačči d ddin i ɣ-yewwin, neɣ d tiselbi, ger izegluyen mačči kan d win n Fransa i nekker ad t-nezwi, iɣer i nekker ad t-nezwi. Asekkud. d ṣṣber tamurt. Yekfa laẓ n tewqat mara ufgen ilefḍan. Yeɣli ṣṣur terẓan mara yefsa ujeǧǧig n tlelli. Yefsa ujeǧǧig n tlelli. Tamurt terfed iman-is, tarwa-s am teɣra, tesɣer di tutlayin-is, taɛrabt n Lezzayer d tmaziɣt, taɛrabt n Lezzayer d tmaziɣt. Udden ḥerqen ixxamen, nɣan-aɣ ismawen. Listiɛmar bu lemḥayen yeǧǧa-d igujilen, teǧǧa-d igujilen. Nbedd ɣef tizi n wass-a akken ad nessikked. Deg wasmi nessufeɣ Fransa, ɣer wanida d-nessaweḍ, ɣer wanida d-nessaweḍ. Igerwan di tmurt-nneɣ akken ilaq ass-a, d wid yettruẓun tiwwura, asmi d-nelha d tirẓi-nneɣ, asmi d-nelha d tirẓi-nneɣ. Asmi nceṭṭeḥ deg iberdan, ɣef waluḍ idammen. Igerwan d imeṭṭawen, d tuǧǧal d igujilen, d tuǧǧal d igujilen. Ass-nni bdan ad ttmerẓan, amek ara ɣ-ččen. Ass-nni i aɣ-unfen, i ubrid f immuten acḥal din, i ubrid f immuten acḥal din. Wid yemmuten thennan, ass-a f i ɣlin. Anuɣni ur t-ssinen, Lezzayer-nsen ufan-tt dihin, Lezzayer-nsen ufan-tt dihin. Lezzayer-nneɣ ideg nettwet, nekkni s wid yeddren, nekkni yeqqlen d asummet i wid ɣ-irẓan ifadden, i wid ɣ-irẓan ifadden. Nbedd ɣef tizi n wass-a, nessikked ɣer zdat. Amek ara yili uzekka, yemmuger-aɣ-id umennuɣ, yemmuger-aɣ-id umennuɣ. Amennuɣ nekkni ad t-nedhem ɣef izerfan-nneɣ. Kra i ɣ-yerẓan ad t-nessedrem s ifadden n tdukli-nneɣ, s ifadden n tdukli-nneɣ, s ifadden n tdukli-nneɣ. Nbedd di tizi n wass-a, nessaked ar zdat, amek ara yili uzekka, yemmuger-aɣ-id umennuɣ. Amennuɣ nekkni ad t-nedhem s izerfan-nneɣ, neɣ f izerfan-nneɣ, kra i ɣ-yerẓan ad t-nessedrem s ifadden n tdukli-nneɣ. Alors, izen iban, u s kra n win yellan di lestad, il était yettɛeggiḍ s tezlit-agi. Donc, s ifadden n tdukli-nneɣ, donc neddukel, ulac kra n beṭṭu i yellan gar-aneɣ. Iqbayliyen dduklen, donc ad as-iniɣ i urbaɛ-agi belli icerrig-agi deg uqerru-nwen kan i yella, deg wallaɣ kan i yella, di tilawt d lekdeb. Ur yelli ara, ur yelli ara wayagi. Et ayen nniḍen, Ferḥat mačči d menwala. Ferḥat d yiwen n uzamul agejdan gar izamulen imeqqranen umennuɣ ɣef teqbaylit. Bon, d tidet ass-agi yewwi-d kra n tiktiwin tijdidin, ahat llan kra deg-neɣ qui ne sont pas d'accord yid-sent. Bon, d tagi i d tugdut, yal yiwen yesɛa azref i wakken ad yamen s tektiwin i yellan deg wallaɣ-is. Voilà. U arbaɛ-agi, ma neɛreḍ ad ten-id-nini anwa-ten, les identifier, banen mačči d ayen idergen fell-aneɣ, d le pouvoir amhersan, hein? Neẓra llan les KDS, mačči d ayen yellan d amaynut, mačči d ayen yellan d ajdid. Aklan le pouvoir-agi-nni, yekked tinuḍin-nsen, les islamistes. Les islamistes la yettaɛren ula d nutni ad fetken idurar n Leqbayel, ad fetken taqbaylit, akken ad beddlen leɛwayed-nneɣ, akken ad beddlen les valeurs-nneɣ, akken ad awin tamurt taqbaylit ar wanda ur nlaq ara. Atan Racid, tiririt i usteqsi-inek. Ma fehmeɣ Muḥend, ad cuddeɣ ayen i k-id-nniḍ ɣer usteqsi d-itteddun, d akken iɣeblan i tettidir akka tura JSK, ladɣa tanmehla akka i yellan tura, la direction actuelle, ɣef uqerruy-is Crif Mellal, d akken mačči kan d ayen icudden ar waddal, ar sport, yella wayen nniḍen yeffren, neɣ akka, a Muḥend? Effectivement, a Rachid, effectivement. Tanemmirt de le préciser. C'est qu'il ilaq ad nẓer d akken les moments-agi n wass-a, c'est des moments décisifs. Ala nettwali ɣef akken tamurt tezmer ad terr akka neɣ ad terr akka. Soit ad teḍfer abrid n yiɛdawen-agi n tudert, deffir-sen amussu n Racad, i ikecmen tagrawla-agi-nni, ad tuɣal 14 n leqrun ar zdat, leqrun n ṭṭlam, ayen ulac wi t-yessarmen deg-neɣ. Neɣ tamurt tezmer ad teḍfer abrid n tafat, abrid ara tt-yawin ar uzekka, ar yimal i yelhan, ad teḍfer abrid n lweqt-is, n lqern n 21. Ma yella ass-agi taswiɛt teffeɣ-aɣ afus, atan amezruy yezmer ad yettuɛawad, ad yettuɛawad à petite échelle. Teẓram yakk, ay atmaten, d acu, amek i tella Tmazɣa 14 n leqrun ayagi. Tamazɣa i yellan d tamurt, di lweqt-nni qqaren-as la Numidie, d tamurt i yettɛeggicen timura s timmad-nsent. Ass-agi, twalam, ma d agla ur aɣ-d-skecmen ara, ur aɣ-d-fkan ara nutni, ma iḍelli nella nettɛeggic-iten nutni, ur aɣ-d-fkan ara ciṭuḥ n telqimt, ad nemmet i laẓ. Tamazɣa i yellan, neɣ Imaziɣen i yellan, c'était une puissance i yekkren, i iɣeḍlen l'Empire romain i yellan, ma neɛreḍ ad ten-neqqaren ass-agi, nezmer ad d-nini c'est l'équivalent des États-Unis d'Amérique, l'Empire romain i yellan d nutni i iǧehden irkelli di ddunit, ɣeḍlen-ten Imaziɣen, rran Rome à vendre. D acu d-yeggran ass-agi di Tmazɣa, ay atmaten? D acu d-yeggran ass-agi deg Imaziɣen, ay atmaten? D acu d-mazal? C'est que lxuf i yellan ass-a. Lxuf i yellan ass-a, c'est que ciṭuḥ-agi mazal, bon, ur xdimeɣ ara kra uqaran gar tamurt n Yiqbayliyen akked, on n'a aucune puissance, hein, ni sur le plan militaire, ni sur le plan économique, ni rien du tout. Adabu amhersan yerra-yaɣ, la tettwalim, ur nesɛi kra n l'économie, ur nesɛi acemma. D acu ɣ-d-yeggran? Teggra-yaɣ-d teqbaylit-nneɣ, teggra-yaɣ-d uẓar-nneɣ, ad nḥareb fell-as. Ma nessaweḍ nḥureb ɣef annect-agi, c'est que nezmer ad nebnu imal yebnan ɣef ṣṣeḥ. Donc, ugur i izemren ad d-yili, c'est que ma nessusem ass-a, ma d agla ur nebgis ara ɣef yiman-nneɣ, c'est que ayen i d-yeḍran i Tmazɣa 14 leqrun ayagi, yezmer ad d-yeḍru i tmurt taqbaylit. Ma kecmen-aɣ, terwi fell-aɣ. Donc, a Racid, zemreɣ ad d-fkeɣ amedya ɣef annect-agi. Iḍelli walaɣ di BRTV un reportage i d-yettmeslayen ɣef l'inauguration n la stèle n Axel Kusayla, akken i s-qqaren Waɛraben, di taddart n Texliǧt. Yemmeslay-d le président n l'association i yellan deffir uheggi n l'événement-agi, n ccɣel-agi. D acu d-yenna? Yenna-d belli mlalen-d aṭas iɛewwiqen deffir n ccɣel-agi. Yenna-d belli ils ont reçu des menaces. Ama d netta s timmad-is, ɣef wayen i fehmeɣ deg imeslayen-is, ama ɣef taddart-is, ama ɣef les membres de l'association-agi, ama ɣef la région tout entière. Yenna-d dakken ulac kra l'élément officiel. Ur ṭṭifen ara kra n la convocation neɣ kra n lkaɣeḍ, neɣ i yasen-d-yennan ilaq ad tekksem ayagi, neɣ rien du tout. Yenna-d dakken 4 ayyam, 4 wussan uqbel l'inauguration n la stèle-agi, usan-d rẓan-tt. Ils ont dû fournir, j'imagine, des efforts exceptionnels i wakken ad ɛerḍen ad tt-xedmen, ad tt-kurijin lexsara i xedmen, i wakken ad d-tewjed i l'inauguration n wass-nni umi i sprogramin akkenni. D acu bnadem i yezmer ad d-yini ɣef annect-a? Bon, aqcic-agi yessawel-d, yenna-d dakken ma yella wacu i d-yeḍran, ama i wabɛaḍ deg-sen neɣ quelque part, irkelli di la région, yenna-d dakken tamurt taqbaylit s umata, elle est concernée. D tidet, mačči d tamurt taqbaylit kan qui est concernée, yakk Iqbayliyen anda ma llan, ils sont concernés. Alors, d acu i nezmer ad d-nini ɣef annect-agi, a Racid? Nezmer ad d-nini dakken, est-ce qu'on est libre? Amek ass-agi ur nesɛi ara ula d azref ad nunuri jeddi-tneɣ di tmurt-nneɣ, s les moyens-nneɣ? C'est que aqcic-nni, yenna dakken aqcic-nni i ixedmen la stèle-nni, c'est un autodidacte, ur d-iɛedda ara même pas si lakul. Voilà. U mi ara nwali la stèle n Ɛuqba, i yellan d imnekcem, i yettwaxedmen s les moyens n ddula, il doit certainement avoir un budget pour son entretien, et cetera. Ulac deg-neɣ wi d-ikkren yenna-d ayɣer. Or, argaz-agi, amer d lebɣi, d tajmilt ara s-nerr, ara s-yerr udabu s les moyens n ddula. Argaz-agi yeɣli ɣef tmurt-is, yennuɣ ɣef tmurt-is. Alors, ay atmaten, a tisetmatin, ilaq-aɣ ad nendekwal. Ilaq-aɣ ass-agi ad newzen lmeɛna n wayagi ara d-iḍerrun di tmurt-nneɣ. Ma ur nebgis ara ad t-nqabel, sani ad aɣ-yawi, sani ara aɣ-yessufeɣ? C'est grave, c'est très grave. Atan a Racid, d acu i zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wayagi. Tanemmirt a Muḥend. Twalaḍ ussan-agi, yewwi-d yiwen gar inafulen neɣ les actionnaires n JSK, Mass Malik Azlaf, yefka-d tisebbiwin i ten-yeǧǧan bɣan ad beddlen Crif Mellal. Wissen ahat ma twalaḍ tadiwennit-agi, neɣ tadwilt-agi a Muḥend, twalaḍ-tt? Ma twalaḍ-tt, bɣiɣ ad d-tefkeḍ d acu d tamuɣli-inek ɣef wayen i k-id-yenna Malik Azlaf. S tidet. Donc, walaɣ-tt, u bɣiɣ ad d-iniɣ sin imeslayen fell-as. Bɣiɣ ad d-iniɣ dakken Mass Azlaf yenna-d dakken Mass Crif Mellal yexdem aṭas n lɣelṭat. Bien. Ɣef wayen walaɣ nekkini, Mass Azlaf deg wannect-agi ur d-yewwi ara kra n wejdid, ur d-yewwi ara kra umaynut, ɣef wakken Mass Mellal s kra n tikkelt ara s-tettunefk tegnit ad d-imeslay en public, ama di les conférences de presse i yexdem, neɣ ayen nniḍen, yenna-d belli yexdem lɣelṭat. U yessuter deg imedhal n la JSK, yessuter deg ixṣimen-is akken ad as-fken cwiya n lweqt, ad t-ǧǧen ad yexdem di talwit, i wakken ad t-ikuriji. Donc, Crif Mellal ur yenkir ara annect-agi. Tis snat, ma neɛreḍ ad nrésumé un peu l'intervention n Mass Azlaf, nekk walaɣ-tt, elle va se résumer en deux volets. Yella le volet amezwaru i icudden le côté financier, hein, lǧiha n tedrimt. Nwala xas akken inebgi-inek wis sin, Muḥend Amalul, Mass Muḥend Amalul, yeɛreḍ akkenni ad t-id-yesmekti d akken aql-aɣ deg yiwet n teswiɛt i yellan d taswiɛt exceptionnelle. C'est vraiment une situation inédite dans le monde entier. Puis ulac kra n le club neɣ kra n tkebbanit ur tḥuza ara tezɣent-agi-ni, la crise-agi-ni sanitaire. D acu, nwala Mass Azlaf ikemmel le raisonnement-ines, am akken irkelli dɣa ur yelli ara l'élément-agi di tlemmast n wuguren-agi n tedrimt i tettɛici terbaɛt n la JSK. Alors, ikemmel le raisonnement-ines, nezmer ad d-nini d akken, et puis d ayen ibanen, c'est que l'élément-agi, c'est l'élément clé des problèmes financiers i tettidir la JSK. L'ENTV tugi ad s-d-tefk ayen i s-tettalas. Isem-is les sponsors, ala k-qqaren tekkaw tasilt. Ulac. Idrimen i yellan à la FAF, ugin ad ten-id-fken. Argaz-agi ur yettruḥu ara ad d-yaker. Ilaq ad t-neǧǧ, isem-is, ad yexdem s les moyens du bord, hein? Donc, i wakken ad nemmeslay ɣef temsalt-agi, icebba-yi Rebbi, on doit contextualiser les choses, on doit tenir compte de cette crise. Très bien. Donc, isem-is yiwet di les critiques-ines, yenna-d belli yessufuɣ idrimen bla les chèques, bla, yeɛni, s ubrid i ixulfen abrid officiel. Nekk ɣef akken i walaɣ, ma d agla argaz-agi terra-t tmara ad yessufeɣ, dɣa ma d agla d tidet yella-d waya. Ma d tidet yella-d waya, argaz-agi, ma terra-t tmara ad yessufeɣ tadrimt-agi s ubrid ur nelli ara d abrid swayes yettwaxdam ccɣel-agi, ahat llant kra n tsebbiwin i t-ideggren ad yexdem annect-agi. Anda nezmer ad nenṭeq, nezmer ad d-nini kra, ma d agla nwala kan tadrimt-agi, yewwi-tt wergaz-agi, iṣerref-itt deg wayen ur nelli ara di leṣlaḥ n terbaɛt-agi n la JSK. Dagi, d'accord, ma d agla yenṭeq-d. Sinon, amek i neqqar akkenni, à chaque situation exceptionnelle, à chaque problème exceptionnel, laqent des solutions exceptionnelles. On est dans une situation d'exception mondiale. Mačči JSK kan i teɛna. Teɛna amaḍal s umata. Donc, ur walaɣ ara, ad nerǧu argaz-agi-nni xerṣum ar d ifak useggas, ad s-nefk tagnit akken ad ikuriji les erreurs i yexdem, et puis il va clôturer son bilan. Walaɣ ara anda tella tkebbanit-agi umi i nexige ad d-tefk le bilan-ines uqbel taggara n useggas. D wagi umi neqqar s teqbaylit, ẓẓeg-itt-id war turi. Non, c'est pas vrai. Ça tient pas, c'est pas logique. Donc, wagi, concernant le premier volet, le volet wis sin, d ayen i icudden ar le comportement n Mass Mellal. Donc, tura, mi ara nwali liḥala deg waydeg i d-yufa la JSK, d kra n yemdanen i d-yufa di tlemmast, sɛan tazmert akken ad hemjen i leṣlaḥ-nsen personnel, ayla n terbaɛt n JSK. Ur cukkeɣ ara d akken ad as-ǧǧen abrid akkenni ad yexdem ccɣel-is wergaz-agi-nni. Argaz-agi i d-yusan ad ibeddel kullec seg uẓar, yusa-d ad ten-yekkes. C'est sûr ad as-d-xelqen uguren. Donc, il a remis beaucoup d'intérêts personnels en jeu, hein. Ad awen-d-smektiɣ kan la déclaration n Mass Saɛdi, hein, i d-yefka asmi i d-usan ar ɣur-s kra s annar, d acu i as-nnan, tzemrem ad tt-tafem di YouTube. Ihi, i wakken ad qeblen ad as-rren kan tisura akkagi, ur cukkeɣ ara ad as-t-fken s taḍsa. D ayen ara yeǧǧen Mass Mellal ad yessexdem ahat kra n le comportement à la mesure, vraiment à la mesure de la résistance i d-yufa. Mi ara d-yini Mass Azlaf yewwet les supporters di Lmerruk, ur aɣ-d-yenni ara d acu d ssebba. Dagi ilaq ad nẓer d acu d ssebba. Ahat wwḍen sani ur nlaq ara. Ahat ɛeddan tilas. Argaz-agi, il est de son droit de se défendre. Et puis, mi ara nẓer, nesla aṭas, aṭas i d-yeffɣen lexbarat ɣef wamek i teddun lecɣal di terbaɛt n la JSK. Anwi d-yennan belli ur xellṣen ara widak-agi i iruḥen ar Lmerruk yid-s i wakken ad t-provokin, i wakken ad t-ggren ad yexdem kra n lɣelṭa, i wakken ad t-id-zzin, atan walit argaz-agi-ni d acu ala ixeddem. Non, ilaq ad yili ciṭuḥ n ṣṣfa di les jugements-nneɣ. Bon, on peut reprocher des choses i urgaz-agi, mais ilaq ad yili quand même bnat ɣef ciṭuḥ n ṣṣwab. Donc, ihi, ɣef wayen i walaɣ, d akken lukan i t-ǧǧan ad yexdem lecɣal-is di talwit. Argaz-agi mačči d lweḥc i yella akken ad yečč imdanen. D taswiɛt i d-yufa txuxed di terbaɛt n la JSK, akken ula d netta ad d-yessufeɣ les gros moyens akken qqaren, il n'a pas le choix. Il n'a pas le choix. En conclusion, nezmer ad d-nini belli le comportement n Mass Mellal, il lui a tout simplement été imposé. Ur yesɛi ara lextyar. U netta même yenna-t-id, tecfam, yenna-t-id, iɛawed-it-id plusieurs fois. Ɣilen ad d-afen win ara yeddun gar ifassen-nsen. Ɣilen ad d-afen win ara sselḥun akken i d asen-yehwa, akken ad qḍun lebɣi-nsen. Or, non, argaz-agi yusa-d pour une mission, une mission de sauvetage de la JSK, et il était prêt à mettre tous les moyens, quitte ad yefk aqerruy-is. Awal-agi yenna-t-id, u yerna Mass Crif Mellal, teẓram yakk, twalam-t akk, uzzlen idammen-is. Argaz-agi, il est décidé, argaz-agi, ay atmaten, a tiyessetmatin, ilaq ad ɣ-d-yaf zdat-s. C'est un homme qui est sincère, c'est un homme qui est décidé à sauver la JSK. Ur ilaq ara ad neǧǧ widak-agi i yebɣan ad slaɣen, ad sluɣen tamduct, ad awḍen ar iswi-nsen. Iswi-nsen mačči d iswi-nneɣ, mačči d iswi n teqbaylit, mačči d iswi n la JSK. Donc, ad s-iniɣ i gma-tneɣ Azlaf, suref-iyi, suref-iyi a gma. Bon, ahat keččini i tt-ifehmen, d azref-ik ad tfehmeḍ timsal akka, meɛna di tilawt, la réalité est tout autre. Elle est tout autre amek? Rachid, il y a un point très important. Ilaq ad nemmeslay fell-as. Ur ilaq ara ad t-neǧǧ kan ad iɛeddi akkagi di tsusmi. Gma-tneɣ Azlaf yenna d akken imeslayen-nni n Mass Yarican, anda i d-yenna ɛeqliyat Meɛṭub, qesden-d ayen nniḍen. S-iniɣ a gma, suref-iyi, ur cukkeɣ ara annect-agi. Ahat keččini akka i twalaḍ, akka i txemmeḍ, d azref-ik. Meɛna di tilawt, la réalité est tout autre. Amek? Argaz-agi yesker times di tmurt n Yeqbayliyen s lekmal-is. Ula d timɣarin iɣaḍ-itent lḥal. Ur d-yekkir ara xerṣum ad d-ixdem un petit démenti. Un démenti. Ad d-yini a wlidi, rǧut, surfet-iyi, ahat ur d-mmeslayeɣ ara akken ilaq, ahat ur yi-d-tefhim ara, nekki mačči d ayagi i d-qesdeɣ. D acu, en réalité, argaz-agi ur d-yenni kra. Tura ma yella d apiromane i yella, d argaz i iḥemmlen ad yettceɛɛil times, ur neẓri ara. Meɛna ur nezmir ara ad nruḥ ad nekkes imeslayen i d-yenna urgaz, u il les assume, puisque il n'a pas réagi, il n'a pas démenti. Donc, il les assume. Donc, d ayen i yebɣa, d win ay d izen i yebɣan ad t-id-yesɛeddi. Lukan dɣa di nniya-s d ayen nniḍen, ad t-iɣaḍ lḥal. Ad t-iɣaḍ lḥal, ad d-yini kra. Wali kan, yal yiwen deg-neɣ yezmer ad yesteqsi iman-is, ad d-yini awal neɣ tikti swayes ur yumin ara, ar deqqal ad as-isel di berra, la ttmeslayen medden ayen nniḍen, fell-as ad d-ikker, Ad d-yini ula d ur ttmeslayet ara s yisem-iw ayagi, ayagi mačči d tikti-inu, ce ne sont pas mes idées. Nekkini aql-i At Meɛṭub, walaɣ-tt akken nniḍen. Il l'a pas fait. Ur t-id-yenni ara. Argaz-agi yesker times u yessusem, yeqqim ad yettferriǧ. Ihi le sens i yefka Mass Yarica i imeslayen-is, il était volontairement exprimé dans le sens péjoratif. Ayagi ur nezmir ara ad t-nenker. Rnu-yas, yakul ṭṭɛam f ddcur. Yecbeḥ wayagi daɣen. D acu nezmer ad t-nernu i wayagi? Ça va dans le même sens. Ça va vraiment dans le même sens. Yerna d acu n lɛib i yellan deg waya? Tout au contraire. D tagmat i yeẓẓad gar watmaten, d ccan n teqbaylit i yebɣa ad t-yessali. Alors, dagi iban-d le deux poids, deux mesures. Yiwen, ad s-ɛebbin, ad ttaraḍen amek ara s-ɛebbin ayen ur yexdim, Mass Crif Mellal, ad d-nettjab, ad s-nɛebbi ayen ur yexdim, wayeḍ nniḍen, ad nettnadi amek ara t-nessired deg wayen yexdem. D tagi umi neqqar yuker ḥedra, yeggul umneɣ. Mais non, mais non, un minimum de sérieux. Atan Racid, tririt i usteqsi-inek. A Muḥend, ad xedmeɣ le lien, acu k-id-nniḍ akka tura kan ɣef ayen i d-yenna Yazid Yarican, tenhez ddunit ɣef Leqbayliyen, ɛeqliyet Meɛṭub Awifan, ad d-tiniḍ d acu-tt, akken qqaren s tefransist, la portée de la déclaration-agi, ɛeqliyet Meɛṭub. Sans exagération aucune, Rachid. Argaz-agi i d-yennan imeslayen am wigi, ma ur yuɣal ara deg wawal-is, ad ɣ-d-yessefhem d acu i yeqsed, si ce n'est pas trop tard. Iɛedda lweqt aṭas. Ayagi yekcem, ayagi jemɛen-t medden, kemsen-t deg wulawen-nsen, iɣaḍ-iten lḥal aṭas, ijerreḍ-iten. Ɣur-i, lmeɛna-s ẓẓayet aṭas. Ẓẓayet aṭas, amek? Wi yecban, smektan-iyi-d azekka-yin mi yerbeḥ le FIS les élections législatives n 91. Necfa yakk d akken Ɛli Belḥaǧ yessawel-d i ugdud akken ad iheggi iman-is, ad ibeddel leɛwayed n tuččit akked leɛwayed n llebsa. Init-iyi-d d acu n lxilaf i yellan akked wagi iwumi lɛeqliya n Meɛṭub d ayen icemten. Je trouve que c'est encore plus grave, Rachid. C'est encore plus grave, acku ayen iwumi i d-beggsen werbaɛ-agi d abeddel n lɛeqliya-nneɣ, d abeddel n teqbaylit-nneɣ, d abeddel n tmagit-nneɣ s timmad-is. Ma yili yiwen yebɣa ad k-iwet lɛeqliya-inek, c'est que d acu yeqsed? Yeqsed axemmem-inek. Je fais un petit lien akked yiwet n la conférence i yexdem Mass Yunes Ɛedli, d amussnaw deg wannect-agi, yenna-d belli ihelk-aɣ, nekkni s Yiqbayliyen, tella yiwet lḥaǧa tehlek-aɣ mliḥ, d anekcum n lɛeqliyat nniḍen ar tmurt-nneɣ, ar tmurt taqbaylit. Skud ur d-nerri ara ameyyez-nneɣ s lɛeqliya n teqbaylit, ur nettaf ara iman-nneɣ. Donc, atan a Racid, widak-agi ẓran d acu la xeddmen. Ẓran sani la leḥḥun. Donc, widak-agi i d-iqesden, i d-igemnen lɛeqliya-nneɣ, d acu mazal akkin. Ihi a Racid, iban-d am yiṭij. JSK d allal kan yebɣan ad sxedmen gar ifassen-nsen i wakken ad awḍen s iswi-nsen. C'est très dangereux. C'est très dangereux qu'un symbole am la JSK, ɣur ilmeẓyen-nneɣ, ils s'identifient, hein? Ttwalin iman-nsen deg-s. Ad yeɛreḍ wabɛaḍ ad as-ibeddel udem-is, ad as-yekkes udem-nni n teqbaylit, ad as-yerr udem nniḍen. Nwala deg wayen yezrin, qbel tisin n Mass Mellal ar JSK, kra n tegniwin i nettwali deg unnar n 1er novembre i Tizi Uzzu ur sɛan ara amkan-nsen deg-s, am kra n les banderoles, i kra n les gestes icudden ar ddin. Tamsalt-agi n ddin, am wakken acemmek ur yeḍra yid-neɣ. Neẓra yakk d acu i aɣ-d-yewwi usexdem n ddin deg umkan nniḍen, ama di tsertit. Ass-agi nebɣa ad t-id-nessekcem ar waddal, i wakken ad nceggeɛ kra n yinzan, kra n les messages i tsutwin ara d-iteddun, les jeunes i yettabaɛen surtout le sport. Ayagi d ayen i yellan yewɛer aṭas. Ilaq ad d-nini belli ur nezmir ara ass-agi si ar da ad d-nini ahat ilemẓiyen-nneɣ ur cfan ara i wayen iɛeddan deg iseggasen n 90. Non, ce n'est pas vrai. Il est temps d'arrêter l'infantilisation-nsen. Il est temps de les responsabiliser, axaṭer atan ula d ass-agi ad d-ḍerrunt twaɣyin timeqqranin di tmurt n Leqbayel. Neẓra d acu i d-yeḍran snat n ssmanat ayagi di Bgayet, snat-nni, taqcict d yemma-s i yettwanɣan sɣur gma-s. Zdat baba-tsen. Ayagi walant, ce n'est pas en leur absence i d-yeḍra. Et ce qu'il y a encore, ayen i walaɣ personnellement de plus grave, c'est que nwala kra n le reportage mi ruḥen steqsan imdanen d acu i d-qqaren, qqaren-d belli on réclame que justice soit faite. Mais ay atmaten, ma nebɣa ad nrigli, ad nekkes uguren-agi, ad ten-neqleɛ seg uẓar, mačči d la justice kan ara nsuter ad tettwaxdem akken ilaq. Ilaq ad nwali d acu n ssebba i k-yewwi yecban win i ixedmen ccɣel am wagi, c'est une victime. Ayɣer ayagi yakk ulac-it zik? Ayɣer ayagi irkelli ulac-it asmi ur yettusexdam ara l'islam? Asmi l'islam-nneɣ n teqbaylit yettwaxedmen seg wul, yettwaxedmen akken i neqqar gar-ak d bab-ik, gar bnadem akked win i t-id-ixelqen. Ayɣer ur d-llan ara lecɣal-agi? Ihi argaz-agi i ixedmen ccɣel-agi, ɣef wayen, tagi d tamuɣli-inu nekkini weḥd-i, ahat ɣelḍeɣ, mais c'est juste parce que c'est le produit n lakul n Lezzayer. Akken i s-yenna Lwennas, ur telli tiyita deg imeɣban, d lakul i d as-tt-igan. Neɣ Ferḥat daɣen yenna-d, Ferḥat yenna-d, leqraya tuklal leqder, tessufuɣ-d imusnawen. Ma di tmurt-nneɣ texṣer, ay d-tessufuɣ d uzligen. C'est malheureux, c'est malheureux, mais on doit le dire. Tagi ay atmaten am Racid, ur ẓriɣ ara ma teqqarem abuneqqar. Teqqarem abuneqqar, a Racid? Abuneqqar, qqar-it, abuneqqar, oui, abuneqqar, oui. Bien. Wagi, abuneqqar, c'est une plante, d yiwen yemɣi ur yeṣliḥ i wacemmek. Ḥaca isennanen i yellan deg-s. Anda ara d-yemɣi, ulac d acu ara d-yemɣi. Ihi, ilaq, yewweḍ-d lawan, yewweḍ-d lweqt i wakken ad nekkes abuneqqar deg wallaɣ-nneɣ. Ad neẓẓu tiktiwin n teqbaylit. Ad nessufeɣ abuneqqar deg wallaɣ-nneɣ, d abuneqqar i aɣ-d-skecmen tiktiwin-agi d timaynutin, d tijdidin. D lɛeqliya-nsen, d lɛeqliya-nsen i ɣ-d-skecmen. Tanemmirt a Racid. D lɛeqliya nniḍen tagi, mačči d lɛeqliya n teqbaylit. Donc, ay atmaten, ass-agi kullec atan di lɛeqliya. Nutni bɣan, qesden-aɣ-d ar wallaɣ-nneɣ, ar wallaɣ n warrac-nneɣ, ar wallaɣ, la tettwalim les associations ara d-yettwaxla, Iqra, lukan d aɣ-ḥemmlen, d acu n tmeslayt i yellan en danger ass-agi? D taqbaylit neɣ d taɛrabt? Taɛrabt i yesɛan acḥal n tmura, taɛrabt i yesɛan acḥal imelyaren, taɛrabt i yesɛan acḥal, d taqbaylit qui est en danger. Lukan réellement ḥemmlen-aɣ, Iqra-agi, ils vont la financer akken ad terfed tutlayt-nneɣ, ad terfed leɛwayed-nneɣ, ad terfed les valeurs-nneɣ, azalen-nneɣ. U timɣarin a Muḥend, mačči d ad truḥ ad ten-sɣarayen s les moyens de l'État, plutôt ad ten-sɣaren taqbaylit, amek ad tarunt, amek ad qqarent taqbaylit. Xaṭer Iqra-agi ad truḥ ɣer tudrin, ad tesɣaray timɣarin-nneɣ s taɛrabt. Wanect-agi c'est un crime. C'est un crime. Leqmen arrac-nneɣ di lakul, deg uɣerbaz-nsen, ad rnun tura timɣarin s l'association Iqra. Uciki, mačči d ayen ay iqbel leɛqel. Nous sommes, a Rachid, nous sommes dans une situation de non-assistance à un peuple, à une culture, à une civilisation, à tout un monde différent, qui est en voie de disparition. U adabu amhersan, adabu amesbaṭli, adabu i yesnegren tamurt ass-agi iqsed-d ad yessenger deg-neɣ ciṭuḥ uẓar n tmaziɣt i d-mazal. Mazal-it di tmurt taqbaylit, ass-agi tamurt taqbaylit tettwaqsed de toutes parts. De toutes parts. Atan ula d la Turquie, la Turquie neẓra irkelli d acu texdem di tmurt-nneɣ. Han, paraît-il, ula d nettat tesɛa afus deg wayagi. Donc, ay atmaten, a tisetmatin, il est grand temps, il est grand temps de nous piquer ciṭuḥ, mačči d tirga ara nettargu. Ayagi ad d-iḍerrun akka d tilawt. Tamurt taqbaylit ass-agi-nni ala yettbeddil wudem-is. Tamurt taqbaylit ass-agi-nni bɣan ad tt-rren, atan bdan ala tt-ttarran sur des rails ur nelli ara d ayla-s. Bɣan wehhan-tt ar ubrid ur nelli ara d abrid-is. Ilaq ad nendekwal. Ilaq ad naki. On doit se prendre en charge parce que on n'a à attendre personne ad aɣ-d-iɛawen. Ma ur nerfid ara iman-nneɣ s ufus-nneɣ, personne ur aɣ-d-yettɛawan ara. Taqbaylit-nneɣ, tamagit-nneɣ, l'identité-nneɣ, la culture-nneɣ, les valeurs-nneɣ, ala nekkni i rǧat ad ten-nerfed, u yerna notre salut ne réside nulle part ailleurs que dans nos propres valeurs. Ma neffeɣ deg wayen i nella, c'est la catastrophe i d aɣ-yerǧan, u d dderya-nneɣ ara tt-ixellṣen. S tidet. Ilha wayen i d-tenniḍ akk, Caki, ilha daɣen i tɛeǧbeḍ-iyi mi d-teddureḍ awal akka aɣerbaz azzayri yeḥfan. Atan iḍelli kan, Amin Zawi, ur nelli ara d aqbayli, c'est un intellectuel qu'on respecte beaucoup, yenna-k belli l'école algérienne, c'est le plus grand parti islamiste algérien. Ben, c'est une usine. C'est une usine. Les années 80, c'est là que les portes leur ont été, deg useggas-nni que tiwwura ttwalint-asen am wakken jamais llant, wali kan Kamal Amẓal, iɣsan-is di talwit, asmi i yettwanɣa, wid i t-yenɣan. Et donc, a Racid, ma nuɣal-d ar ddin, ddin ilaq ad t-neḥrez. Yadra, est-ce que nqubel ddin, nquder ddin, mi ara t-id-nessekcem s annar, ar stade anda tturaren warrac? Est-ce que nquder ddin, nquder ddin, mi ara t-id-nawi s abrid? Ddin, makken i t-neẓra, nekker-d akkagi, nettwali-t ar imawlan-nneɣ, ar lejdud-nneɣ, ddin deg wul n bnadem i yella. Ddin gar-ak d bab-ik, ddin deg umkan-is. Ineslem atan deg winat di lǧameɛ, le chrétien atan di l'église, et cetera. Yal yiwen s wayen yumen ad t-yepratiki, ad t-yexdem deg umkan-is. Ur t-id-nessekcam ara ar umkan ur nelli ara d ayla-s. Mais sinon, yal tikkelt deg waydeg ddin ad yekcem deg wayen nniḍen, le résultat est catastrophique. Ad d-rnuɣ un fait qui m'a marqué, a Racid. Deg useggas n 2001, mi d-yeḥḍer ad d-ffɣeɣ tamurt. Cfiɣ timlilit taneggarut i d-yeḍran, i d-yellan deg unnar n Tizi Wezzu, icebba-yi Rebbi ma cfiɣ mliḥ, JSK akked Lḥerrac. Di lweqt-nni, c'était une rencontre ur nesɛi ara, d timlilit ur nesɛi ara lqima tameqqrant, le stade ur yeččur ara. Alors, nniɣ-as ad awiɣ mmi i tikkelt tamenzut ar stade ad d-idikuvri, ad yissin. A Racid, mi d-nekcem tameddit s axxam d la catastrophe. Aqcic yewweḍ ar irebbi n yemma-s yeɣlin, yugi ad yeḥbes imeṭṭawen. Il était traumatisé. Il était traumatisé. Yenna-yas, a yemma, sani yewwi baba, medden-nni ur lhan ara, medden-nni ttnaɣen, medden-nni qqaren-d ayen ur yelhan ara, yesla, iwala la violence physique et la violence verbale, hein. Nwala Mass Crif Mellal amek i ibeddel taswiɛt. Ass-agi nwala wi yecban Racid, nwala tiwaculin di les gradins n stade. Franchement, ur ẓriɣ ara amek ara d-sfehmeɣ aḥulfu-nni umi ḥulfaɣ. Ferḥeɣ aṭas, yelli-d wul-iw. Walaɣ argaz-agi-nni, argaz-agi yewwi-d ayen igerrzen, ayen yelhan. Ama i terbaɛt n JSK, ama i teqbaylit, ama i tmurt n Yiqbayliyen. Argaz-agi yewwi-d, yessekcem-d de nouvelles valeurs, yebɣa ad yexleq leɛwayed yelhan di tlemmast n teqbaylit. Argaz-agi, abeddel i d-yewwi i terbaɛt n JSK d ayen icebḥen s waṭas, ha? Et puis, walan-t akk medden. D ayen i yellan di lfayda n les supporters, mačči lfayda-ines netta. Mačči i yiman-is i t-yexdem wayagi, ha? D ayen i yellan di terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, nwala anda tt-yessaweḍ ass-agi, ha? Di teswiɛt, et en plus, di teswiɛt iɛewwiqen, di teswiɛt n wuguren n waṭas, ha? Lfayda nwala-tt u nḥuss-as. Bien sûr, bien sûr, wid i d-yekkren d ixṣimen, ayagi ur yelli ara di lfayda-nsen, ha? Ur yelli ara di lfayda-nsen, acku Mass Crif Mellal yekkes les intérêts personnels. Yefka lǧehd-is yerkul i l'intérêt général, l'intérêt de la JSK akked l'intérêt n teqbaylit. Ihi a Racid, testeqsaḍ-iyi-d ɣef ucuddu, acuddu yella. Acuddu iban-d am lxiḍ aberkan ɣef uceṭṭiḍ acebḥan. JSK d allal, d allal kan, ad s-d-alseɣ, d allal kan yebɣan ad t-rren gar ifassen-nsen i wakken ad beddlen timsal i tmurt taqbaylit akken ad tt-awin deg ubrid ur nelli ara d ayla-s. Akken ad beddlen leɛwayed-is, ad beddlen tameslayt-is, ad beddlen azalen-is, akked, au final, la finalité d tamagit-is i d-qesden. Donc, peut-être un, deux, trois siècles, ad nettu même d acu-yaɣ, d acu i nella. Atan a Racid, tiririt i usteqsi-inek. A Muḥend, ɣef les constats i d-tefkiḍ akka tura, ɣef le danger i yellan ɣef les valeurs n teqbaylit, i yeǧǧan ahat Iqbayliyen s tuget-nsen tameqqrant, umnen s Crif Mellal, mačči s yixṣimen-is, neɣ akka? Racid, yella yiwen lemtel i d-yeqqaren d akken une image vaut mille mots. S wawal awezlan kan, ha? D acu i ɣ-d-ttarrant les images, tugniwin n Crif Mellal s ubernus? Crif Mellal i yeddan di lɛeqliya n Meɛṭub. Crif Mellal اللي ياكل الطعام في الدشور. Crif Mellal i yettmeslayen i tɣamsa s teqbaylit. Crif Mellal i yuran s isekkilen n tifinaɣ f iceṭṭiḍen, le maillot n yilmeẓyen, terbaɛt n Leqbayel. Crif Mellal ala iẓeṭṭen aẓeṭṭa n tegmat akked watmaten-nneɣ icawiyen, akked watmaten-nneɣ imẓabiyen, d wiyaḍ s umata. U mazal la liste meqqret aṭas. D acu l'image i aɣ-d-tettarra tugniwin-agi irkelli i nettwali deg waya? D acu nettwali, d acu nettḥulfu mi ara nwali Mass Crif Mellal ixeddem yakk annect-agi? Nekk i yecban ma meslayeɣ-d ɣef iman-iw, ttḥulfuɣ la fierté, ttḥulfuɣ lferḥ, ttḥulfuɣ d iseɣ n teqbaylit i yerfed, d iseɣ n teqbaylit i yulin. Isem-is, nezmer ad nzux s wayagi, ha? Alors que ayagi, bon, ayagi si lǧiha. Si lǧiha nniḍen, ha? D acu i ɣ-d-qqarent les images neɣ imeslayen i ɣ-d-ttaken wigi i yebɣan ad uɣalen deg umkan n Crif Mellal? Twalam-ten yakk di les réseaux sociaux, ha? Twalam-tent fiḥel ma yella uɣaleɣ-d fell-asent. Ad rnuɣ kan d akken wi yecban, ula d yiwet deg-sent ur iyi-d-terra ara xerṣum abziz akka amecṭuḥ maḍi maḍi n rriḥa n teqbaylit. Rien. D ṣṣeḥra. Rien du tout. avec tous mes respects i yergazen-agi, hein, d lɛeqliya-nsen personnelle, d lḥeqq-nsen. Ils sont libres ad meyyzen akken i d asen-yehwa. D acu? Ad asen-iniɣ s yisem-iw en tant que simple citoyen, un simple supporter n la JSK. Lɛeqliya tamaynut ara d-yasen ad d-tekcem, ad tbeddel taqbaylit, elle ne peut en aucun cas, à aucun moment, être la bienvenue à la JSK neɣ ar tmurt taqbaylit. Jamais ur nettaǧǧa ara ayagi ad d-yeḍru. Akken i s-yenna urgaz azamul i nḥemmel aṭas, gma-tneɣ Lmulud Zeddak, win yugin taqbaylit, awer timlilit. Encore a Racid, ma tessurfeḍ-iyi ad d-rnuɣ d akken, yerna-d gma-tneɣ Azlaf d akken, yenna-d les sponsors n la JSK d Imaziɣen yakk. Ɣur-i a gma, awal-agi ur yebɣi ara ad d-yini acemma. Ça ne veut rien dire. Buxuṣ d amaziɣ. Buxuṣ d amaziɣ. Neẓra d acu yexdem. Sans allusion aucune envers personne. Ur ten-ssineɣ ara yimdanen-agi, ur ten-ssineɣ ara les sponsors-agi, ala lxir i yellan gar yid-sen. Ur iyi-ssinen, ur ten-ssineɣ. Mačči d nekk ara d-yinin lemtel i d-yeqqaren, mačči d, ur heddreɣ ma cfiɣ anwa i t-id-yennan, yenna-d, tamaziɣt aṭas i tenɣa, aṭas i teɣna. Tamaziɣt, llan wid i s-ixedmen, llan wid ixedmen fell-as, llan wid i iɛetben fell-as, llan wid yemmuten fell-as, u llan wid i tt-yesxedmen daɣen. Ayagi ilaq ad t-nẓer. Llan wid i yeqḍan s-yes, wid i yulin s-yes, bla ma yella kra n lxir i d-as-rran. Sxedmen-tt kan d allal akken ad awḍen lebɣi-nsen, lmeqsud-nsen personnel. Ayagi d amezruy i t-id-yennan, mačči d. Tanemmirt, dayen. Atan ihi, a Racid, atan f ayen ttwaliɣ, d acu i yeǧǧan Iqbayliyen umnen plutôt s gma-tneɣ Crif Mellal, d yizmawen yellan yid-s, am Dda Lmulud Ɛibud, argaz-nni bu yicban. Mi ara t-waliɣ, il m'inspire de la confiance. Franchement, c'est ça. Il m'inspire de la confiance. Dès que t-waliɣ dinna, surtout ma yeḥḍer une conférence de presse, nettḥussu belli la JSK gar ifassen zeddigen i tella. Am netta, am terbaɛt i as-d-yezzin, am Mass Nassim Ben Abderrahman, Mass Abdeslam, d wiyaḍ irkelli. Deg umkan plutôt n watmaten-nneɣ nniḍen ay d-nebder yakan. Tanemmirt. Atan zemreɣ ad d-iniɣ ɣef waya. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend. Akka i d-nusa taggara n tadiwennit-agi, tura amek ara nexdem? Ad k-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru i imedhal neɣ imferrǧen n la JSK d Yiqbayliyen s umata. Awal-iw aneggaru, a Racid, icudd direct ar la cagnotte-agi. Icudd ar la cagnotte-agi, acku tezmer ad tbeddel timsal, tezmer ad d-tawi kra yelhan i terbaɛt-agi n la JSK. Alors, bɣiɣ ad iniɣ i watmaten d tisetmatin i ɣ-d-yettwalin, mi ara d-nemmekti irgazen d tlawin i yefkan tarwiḥt-nsen akken ad tidir teqbaylit, ula i d-nernu ara kra n umeslay i wakken ad nḥulfu, meḥsub lqima n le geste-agi-nneɣ. D'ailleurs, ayen nebɣu nefka-t-id, ayen nebɣu nexdem-it ass-a, d acu i yewzen zdat ssuma i xellṣen izamulen-agi-nneɣ, i yefkan tirwiḥin-nsen, i yefkan leɛtab-nsen, i yefkan cci-nsen i teqbaylit akken ad d-ifrir. Wagi d asiwel n wul, c'est un appel du cœur. La JSK d taqbaylit. U taqbaylit teḥwaǧ-aneɣ ass-agi. D-iniɣ d akken l'important mačči deg waṭas la contribution i nezmer ad tt-nexdem i terbaɛt-agi-nneɣ. Mačči d 100 dollars, neɣ 200 dollars, neɣ 100 euros, neɣ deg wayeg i yella. Ayagi di tilawt, en réalité, yella di le geste-nni ara nexdem. Ma yella yal yiwen deg-neɣ yefka-d 1 dollar, 1 dollar, 1 udollar, 1 euro, d acu n lmizan i yesɛa 1 dollar di lǧib, ma izad neɣ yenqes deg useggas, ur d-irennu kra. Ur ilaq ara ad nsetḥi s wayagi. Nefka-d 1 dollar, nekki zemreɣ i 5 dollars ad d-fkeɣ 5 dollars. Zemreɣ i 10 dollars, zemreɣ i 100 dollars, 300 dollars. Ayen i d-yefka ad yexdem, ad d-yawi azal-is di la cagnotte-agi. Akken i d as-yenna umedyaz Lewnis Ayt Mengellat, ass-a, lemmer ad tedduklem, ad teksebem adrar luḍa. Kulci aytmaten di tdukli-nneɣ i nella. Ma ndukkel 1 udollar, ad t-neḥseb ɣef acḥal yid-neɣ i nella, ad nwali sani i nezmer ad nessiweḍ. Ihi, akka, ma yella nefhem ayagi, icba Rebbi nessaweḍ ar yiswi-nneɣ. Ihi, ay atmaten, tiyessetmatin, ur nesɛi ara ass-agi azref. Ur nesɛi ara azref ad naker taqejjart ar deffir. Ass-agi d ass n tidet, ass-agi d taqbaylit i ɣ-d-issawlen. Atan a Racid, ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik. U tanemmirt yakk i wid i d aɣ-d-yettwalin. Tanemmirt-ik a Muḥend, s tiɣri-k i taneggarut, a wen-d-iqqar Muḥend Abu, d ulaqrar ad tɛiwnem JSK, atan tekker-d tuddsa-agi, d allal i s-yis tzemrem ad tɛiwnem JSK, l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, akka tettwalim, les deux cagnottes, yiwet i yellan di Fransa, HelloAsso, akked tin i yellan anda nniḍen bɣir Fransa, ladɣa di Marikan, di Kanada, yakk Tafriqt n unẓul, akka i t-id-nniɣ tazwara, l'Asie, les Émirats, di Qatar, di l'Europe anga nniḍen, ama di l'Allemagne, di l'Angleterre, di l'Australie, tzemrem ad truḥem ad tefkem afus n tallelt di la cagnotte-agi GoFundMe i d-slalen watmaten-nneɣ i yellan di Marikan. Ihi, akka kan i d-tusa taggara n tadiwennit-agi i d-yessemlalen nekk d Muḥend Abu, yiwen gar yimedhal neɣ iferǧen n JSK, neɣ les supporters n JSK, i yettḥebbin aṭas JSK, yekfa-t-id akk yiwet yiwet. Ad nemlil ahat di temliliyin nniḍen, d inebgawen nniḍen, ɣef isental nniḍen, sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.